Ce matin, alors que le monde s'éveille dans le tumulte et la hâte, tu choisis un autre chemin, celui du calme et de la confiance. Tu fermes les yeux un instant, la respiration paisible, et ton âme murmure « Seigneur, je te remets ce jour ». Dans ce silence sacré, une parole résonne. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Proverbe 3:5. Ces mots deviennent un abri, une lumière douce qui te rappelle que la paix ne vient pas du contrôle, mais de l'abandon. Combien de fois as-tu cherché à tout comprendre, à tout prévoir, à tout tenir entre tes mains? Et pourtant, la vie t'a montré que même les plans les plus précis peuvent s'effondrer. Dieu, lui, ne te demande pas de tout saisir. Il te demande de lui faire confiance. Sa sagesse dépasse la tienne. Sa vision englobe ce que tes yeux ne voient pas. Lorsque tu remets tes inquiétudes entre ses mains, tu découvres qu'il travaillait déjà bien avant que tu ne pries. Seigneur, aujourd'hui je choisis de déposer mes fardeaux à tes pieds. Les peurs que je garde en secret, les attentes qui m'épuisent, les désirs que je n'ose plus exprimer, je te les confie. Donne-moi la paix d'un cœur qui ne dépend plus des circonstances, mais de ton amour constant. Que ma foi devienne un refuge et non un effort. Que ma confiance soit ma réponse à chaque incertitude. Apprends-moi à marcher lentement, à ne plus courir après ce qui fuit, à ne plus craindre ce que je ne peux changer. Toi, Seigneur, tu tiens mes jours dans tes mains. Quand je trébuche, tu me relèves. Quand je me perds, ta lumière me guide. Quand je me sens seul, ta voix me rappelle que je ne le suis jamais. Merci pour ta fidélité silencieuse, celle qui agit dans l'ombre, qui prépare ce que je n'imagine pas encore. Tu n'oublies rien, tu n'abandonnes personne, et même lorsque mes prières semblent se perdre dans le vide, tu écoutes chaque mot, chaque soupir. Aujourd'hui, Seigneur, je te fais confiance sans réserve, pas parce que tout est clair, mais parce que tu es digne de foi. Remplis mes pensées de douceur, mes gestes de bienveillance et mes paroles de grâce, que tout en moi reflète la sérénité de ton esprit. Et tandis que cette prière se termine, je ressens la paix descendre lentement, comme une pluie légère sur une terre assoiffée. Mon cœur repose enfin. Je n'ai plus besoin de tout comprendre, car je sais que tu diriges tout. Il y a des jours où la fatigue ne vient pas du corps, mais de l'intérieur. Tu portes un poids invisible, fait de pensées qui s'entremêlent et de questions sans réponse. Pourtant, au milieu de ce tourbillon, Dieu t'invite à t'abriter en lui. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91, 1. Ces mots ne sont pas de simples promesses, ce sont des bras ouverts, un refuge pour ton cœur agité. Quand la peur s'installe dans ton esprit, souviens-toi que le Seigneur ne dort jamais. Il veille quand tu doutes, il agit quand tu crois que rien ne se passe. Rien ne lui échappe, ni tes larmes silencieuses, ni tes prières murmurées dans l'obscurité. Il connaît la profondeur de ton cœur et les blessures que tu caches. Et c'est justement là, dans ce lieu secret, qu'il dépose sa paix. Seigneur, enseigne-moi à me reposer en toi. J'ai souvent cherché le calme dans les choses du monde, les réponses rapides, les distractions, les certitudes humaines. Mais aujourd'hui, je comprends que le véritable repos ne vient que de ta présence. Dans le bruit de mes pensées, fais régner ton silence. Dans mes inquiétudes, fais croître la confiance. Quand je regarde autour de moi, je vois l'instabilité de tout ce qui passe. Mais toi, tu demeures immuable. Tes promesses ne se fanent pas avec le temps. Elles fleurissent quand le moment est venu. Apprends-moi à attendre sans me décourager, à espérer sans faiblir, à croire même quand le ciel reste gris. Ô Père, je veux que mon âme soit comme un oiseau posé sur tes mains, sûr que tu ne le laisseras pas tomber. Aide-moi à ne plus résister à ton œuvre, même quand elle me dérange ou me dépasse. Si je perds des choses, que ce soit pour gagner ton regard. Si mes plans s'écroulent, que ce soit pour bâtir selon ton dessein. Merci pour les moments où tu m'as porté alors que je ne pouvais plus avancer. Merci pour ces instants où, au bord du découragement, ta douceur m'a relevé. Tu es mon abri, mon rocher, ma paix. Rien n'est plus fort que ton amour. Rien n'est plus sûr que ton bras étendu. Aujourd'hui encore, je veux demeurer à ton ombre. Car là, le monde s'apaise, les voix se taisent, et mon âme retrouve sa clarté. Sous tes ailes, je respire à nouveau. Tu t'impatientes parfois, n'est-ce pas? Les jours passent, les prières semblent se perdre dans le silence.
et tu te demandes si le ciel t'entend encore. Pourtant, Dieu n'oublie jamais. Il agit dans un autre calendrier, à un rythme qui échappe à l'urgence humaine. Il fait toutes choses belles en son temps. Ecclésiaste 3:11. Ces mots ne sont pas une promesse lointaine, mais une réalité quotidienne. Le Seigneur travaille dans l'invisible, même quand tu crois que rien ne bouge. Tu voudrais que tout s'accomplisse maintenant, la guérison, la réponse, le signe. Mais Dieu ne hâte pas ses bénédictions, il les prépare avec précision. Parfois, son silence n'est pas un refus, mais un temps d'alignement. Pendant que tu attends, il façonne ton caractère, affine ta foi et élargit ta capacité à recevoir. Rien n'est perdu, rien n'est inutile. Chaque seconde entre ses mains devient une graine de transformation. Seigneur, donne-moi la sagesse d'accepter tes délais. Quand mon impatience grandit, rappelle-moi que ton horloge n'est jamais en retard. Si tu tardes, c'est parce que ton plan dépasse ma compréhension. Je ne veux plus vivre dans la précipitation. Je veux respirer au rythme de ton cœur. Fais-moi comprendre que la lenteur de ton action est parfois le signe de ta perfection. Père d'amour, combien de fois ai-je voulu forcer tes portes, croyant qu'il fallait les ouvrir à tout prix? Et pourtant, à chaque fois que j'ai attendu, j'ai vu ta main agir avec une beauté que je n'aurais jamais pu orchestrer. Quand mes projets s'écroulent, je découvre que tu étais en train d'en bâtir de meilleurs. Quand je crois que le temps m'échappe, je réalise que c'est toi qui le tiens. Merci pour les saisons d'attente, même celles qui m'ont fait douter. Merci pour les réponses différées, qui m'ont appris la persévérance. Merci pour le silence, qui a creusé en moi le désir de t'écouter vraiment. Chaque attente devient une prière, chaque jour de plus une preuve de ta fidélité. Aujourd'hui, je ne veux plus courir après ce que tu gardes pour plus tard. Je veux apprendre à aimer le pas encore autant que le maintenant. Parce qu'en toi, tout arrive au moment parfait. Rien ne manque, rien n'arrive trop tôt, rien ne se perd. Alors je t'attendrai, Seigneur, non pas avec frustration, mais avec paix, car savoir que tu tiens ma vie entre tes mains suffit pour que je repose. Il y a des instants où tout semble s'effondrer sans raison. Les prières restent suspendues, les promesses paraissent lointaines, et ton cœur s'interroge, « Seigneur, pourquoi maintenant? Pourquoi ainsi ?» Ces mots, tu n'oses parfois pas les dire à voix haute, mais Dieu les entend. Il ne se fâche pas contre tes questions. Il accueille tes doutes avec douceur, car il sait combien la foi se construit dans les zones d'ombre. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Ésaïe 55, 8. Cette vérité apaise. Ce que tu ne comprends pas aujourd'hui deviendra un jour une évidence bénie. Quand tout échappe, souviens-toi que Dieu n'a jamais perdu le fil. Ce qui paraît chaos pour toi n'est que préparation pour lui. Là où tu vois la fin, il voit le commencement d'un nouveau chapitre. Ton incompréhension n'est pas une barrière à son amour, mais un espace où il t'invite à faire confiance sans explication. Seigneur, quand la logique me quitte, garde-moi dans la foi. Quand mes yeux ne distinguent plus rien, sois ma lumière. Apprends-moi à avancer sans voir, à espérer sans preuve, à te croire sans condition. Que mon cœur ne cherche plus à tout expliquer, mais à tout remettre entre tes mains. Si je dois marcher dans l'obscurité, qu'elle soit habitée par ta présence. Si mes pas tremblent, que ce soit vers toi qu'ils se dirigent. Père, je te confie mes pourquoi, mes comment, mes quand. J'en ai tant. Parfois, je veux des réponses immédiates, des solutions visibles, mais toi tu m'invites à respirer, à attendre, à te faire confiance. Je choisis d'abandonner le besoin de tout comprendre, parce que la paix ne se trouve pas dans le savoir, mais dans la foi. Merci pour tes mystères, Seigneur. Merci pour les portes fermées qui me protègent, pour les détours qui me redirigent, pour les silences qui me font grandir. Tu transformes les confusions en bénédictions cachées, les retards en miracles programmés. Rien de ce que tu fais n'est vide de sens, même quand tout semble sans logique. Aujourd'hui, je veux vivre comme quelqu'un qui croit avant de voir. Non pas parce que c'est facile, mais parce que c'est le seul chemin vers la vraie paix. Tes plans sont parfaits, même lorsqu'ils me dépassent. Tes choix sont bons, même quand ils me bouleversent. Et dans ce calme, j'entends ton murmure. Reste en moi. J'agis, même quand tu ne vois rien. Alors, je m'abandonne à toi, et je laisse mon âme reposer dans cette confiance qui ne dépend plus de mes yeux, mais de ton cœur. Il y a des douleurs que tu caches derrière ton sourire, des combats silencieux que personne ne soupçonne. Tu continues à avancer, à sourire, à prier, mais au fond de toi,
Il y a des blessures que seul Dieu connaît. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34, 18. Ces paroles sont un baume pour ton âme. Tu n'es pas seul dans ta souffrance, car Dieu marche à tes côtés, même lorsque tu crois qu'il se tait. Parfois, tu te dis que personne ne comprend vraiment ce que tu traverses. Mais le Seigneur lit en toi comme dans un livre ouvert. Il voit les larmes que tu essuies avant qu'elles ne tombent, les nuits sans sommeil où ton esprit se perd, les prières que tu n'as plus la force de formuler. Rien n'échappe à son regard aimant, et c'est dans ce lieu secret, entre lui et toi, que la guérison commence. Seigneur, toi qui sondes les profondeurs de mon cœur, viens toucher les endroits que je garde cachés. Là où j'ai mis des pansements, apporte la lumière. Là où j'ai mis du silence, fais entendre ta voix. Je n'ai plus besoin de masquer mes faiblesses, car tu les transformes en témoignages de force. Tu es le seul qui puisse me reconstruire sans me juger, le seul qui voit ma valeur quand je doute de moi-même. Quand le monde me juge sur mes apparences, toi, tu regardes l'intérieur. Tu vois mes efforts invisibles, mes prières sincères, mes batailles contre le découragement. Même quand je trébuche, tu ne détournes pas ton regard. Au contraire, tu tends la main pour me relever. Chaque larme, chaque pas, chaque souffle devient précieux entre tes doigts. Merci Seigneur, de ne pas me laisser seul dans mes tempêtes intérieures. Merci pour ta douceur qui me trouve dans le chaos. Merci pour ton amour qui ne se lasse jamais, même lorsque je m'éloigne. Rien de ce que je vis n'est perdu dans le vide. Tout est recueilli dans ton cœur. Aujourd'hui, je décide de ne plus me cacher. Je t'ouvre mes blessures, mes déceptions, mes peurs, mes manques. Et je te demande de transformer tout cela en paix. Là où il y avait du vide, fais naître de la plénitude. Là où il y avait de la honte, fais germer la grâce. Là où il y avait des larmes, fais éclore la joie. Tu vois tout, Seigneur, pas pour condamner, mais pour aimer. Et c'est en sachant cela que je respire plus librement. Car être vu par toi, c'est être connu, compris et aimé sans condition. As-tu déjà ressenti la présence de Dieu dans un moment de solitude? Partage ton expérience dans les commentaires pour encourager d'autres âmes à se souvenir qu'elles ne sont jamais seules. Il arrive un moment où tes propres ressources s'épuisent. Tu as tout essayé, tout donné, tout prié, et pourtant, rien ne semble bouger. Ce n'est pas un échec, c'est un tournant. Car là où tes forces s'arrêtent, celles de Dieu commencent à se manifester. Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. 2 Corinthiens 12, 9. Ces paroles ne sont pas une simple consolation. Elles sont une révélation. Dieu ne cherche pas la perfection, il cherche la confiance. Combien de fois as-tu voulu prouver que tu pouvais tenir seul? Combien de fois as-tu dissimulé ta fatigue pour montrer du courage? Mais le Seigneur ne t'aime pas pour ta résistance. Il t'aime pour ton cœur humble. Quand tu admets ton épuisement, tu ouvres la porte à son intervention. Ce n'est pas ta force qui attire les miracles, c'est ton abandon. Seigneur, je reconnais que je suis fatigué de lutter par moi-même. J'ai porté trop de poids que je ne devais pas porter. J'ai essayé de contrôler ce qui m'échappait. Aujourd'hui, je dépose mes fardeaux à tes pieds. Si mes mains tremblent, c'est pour mieux te laisser les remplir. Si mes genoux fléchissent, c'est pour apprendre à me reposer sur toi. Que ton souffle ravive ce qui s'éteint en moi. Tu es le Dieu qui relève les épuisés, qui ranime les cœurs éteints, qui fait jaillir une source dans les déserts. Tu connais le goût de mes larmes et la lourdeur de mes silences. Et malgré mes faiblesses, tu continues à croire en moi. C'est cette certitude qui me redonne vie. Savoir que ton regard ne me condamne pas, mais m'invite à recommencer. Père, enseigne-moi à ne plus craindre mes limites. Qu'elles deviennent l'espace où ta gloire se déploie. Si mes plans s'écroulent, faisant le fondement d'un avenir meilleur. Si mes forces s'effritent, faisant le sol fertile où poussera une nouvelle confiance. Je ne veux plus me battre contre mes faiblesses, mais les offrir pour que tu les transformes. Merci pour la grâce qui me soutient quand tout chancelle. Merci pour la paix qui s'installe quand je cesse de lutter. Merci pour la certitude que, même dans mes failles, je demeure entre tes mains. Là où le monde voit un épuisement, toi, tu vois une renaissance. Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de m'abandonner à toi, non comme un dernier recours, mais comme un acte de foi. Parce que c'est dans l'abandon que je découvre la liberté.
dans la faiblesse que je trouve la force, et dans le silence que j'entends ton souffle de vie. Il existe dans la vie des coïncidences qui n'en sont pas. Des rencontres imprévues, des détours forcés, des retards qui te frustrent, mais qui, plus tard, prennent tout leur sens. Ce ne sont pas des hasards, c'est la main de Dieu, discrète mais précise, qui réorganise les chemins pour t'amener là où ton cœur doit aller. Reconnais-le dans toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. Proverbe 3:6. Chaque détail, chaque obstacle, chaque instant est connu de lui. Rien ne lui échappe. Tu crois parfois que tes pas sont perdus, que tes efforts s'effritent dans le vide, mais le ciel ne fonctionne pas comme la terre. Dieu travaille dans les coulisses, à travers des signes que tu ne saisis qu'après coup. La providence divine ne fait pas de bruit, mais elle agit sans faille. Et quand tu regardes en arrière, tu réalises que même les imprévus avaient un sens. Seigneur, donne-moi des yeux pour reconnaître ta main dans les détours. Quand je m'impatiente face à l'inconnu, rappelle-moi que tu n'improvises jamais. Tu es le Dieu de l'ordre, même dans le chaos. Chaque retard, chaque silence, chaque détour cache une intention d'amour. Si tu changes ma route, c'est pour me préserver d'un danger que je ne vois pas encore. Si tu fermes une porte, c'est parce qu'une autre s'ouvre déjà plus loin. Père bienveillant, j'ai longtemps cru que les bénédictions étaient visibles, éclatantes, immédiates. Mais maintenant je comprends qu'elles peuvent aussi être discrètes, silencieuses, presque invisibles. Ton œuvre la plus profonde se fait souvent dans le secret. Ce que je considère comme une perte, tu le transformes en préparation. Ce que je vois comme un échec, tu l'utilises pour me rediriger. Merci pour la précision de ton plan. Rien n'est aléatoire, rien n'est gaspillé. Tu sais utiliser chaque saison pour m'enseigner la foi, chaque épreuve pour m'apprendre la confiance. Même mes erreurs deviennent matière entre tes mains. Tu en fais des leçons de sagesse, des tremplins vers la maturité. Aujourd'hui, je choisis de croire que tout ce que je vis a un sens. Même si je ne le vois pas encore, je sais que tu diriges mon histoire avec soin. Je ne veux plus me plaindre des retards, ni craindre les détours. Je veux marcher avec assurance, sachant que ton plan est plus vaste que ma vision. Et quand je me sens perdu, rappelle-moi que ton regard ne me quitte jamais. Je peux me tromper de direction, mais jamais sortir de ton champ d'amour. Tes chemins sont justes, même quand ils sont mystérieux. Le silence de Dieu n'est jamais un abandon, mais une construction invisible. Quand tu crois que rien ne change, c'est souvent là que le ciel agit avec le plus de précision. Dieu ne fait pas toujours de bruit quand il œuvre. Il plante en secret, il façonne en profondeur, il prépare dans le calme ce que ton impatience voudrait voir tout de suite. Reste tranquille devant l'Éternel et espère en lui. Psaume 37:7. Ces mots sont une invitation à la confiance lente, à la foi qui ne dépend plus du visible. Il y a des saisons où Dieu te cache pour te protéger, où il retarde ce que tu crois urgent parce qu'il sait que ton cœur a encore besoin de solidité. Les promesses n'ont pas disparu, elles mûrissent dans l'attente. Comme une graine dans la terre, elles germent loin des regards jusqu'au moment exact où la lumière les fera éclore. Seigneur, je t'avoue que parfois ton silence me pèse. J'aimerais sentir, voir, entendre. Mais aujourd'hui je veux apprendre à t'aimer même sans signe, à croire même sans réponse, à espérer même sans preuve. Que mon cœur trouve le repos dans ta fidélité silencieuse. Tu n'as pas besoin de fracas pour agir. Une simple parole de toi suffit à tout transformer. Apprends-moi, Père, à ne pas confondre ton calme avec ton absence. Ce que je perçois comme immobilité n'est en réalité qu'une préparation parfaite. Tu disposes les choses dans l'ordre que je ne comprends pas encore. Et quand viendra ton moment, tout prendra sens d'un seul regard. Merci pour les temps de silence, car ils m'enseignent à écouter autrement. Merci pour les jours d'attente, car ils m'enracinent plus profondément dans la foi. Merci pour les instants où je ne vois rien, car ils m'apprennent à croire vraiment. Aujourd'hui, je veux demeurer tranquille, non pas dans une résignation fatiguée, mais dans une paix confiante. Même si mes yeux ne perçoivent pas encore ton œuvre, je sais que mes prières n'ont pas été perdues. Elles sont entre tes mains, et tes mains ne laissent rien tomber. Alors, je me tais, j'écoute, je respire, et dans ce silence sacré, je découvre que tu étais là depuis le début, travaillant patiemment pour le bien que je n'aurais jamais pu imaginer seul. Il y a des fardeaux que tu portes depuis si longtemps que tu as fini par croire qu'ils font partie de toi, des douleurs anciennes, des inquiétudes persistantes, des souvenirs que tu n'as jamais vraiment déposés. Et pourtant,
Dieu ne t'a jamais demandé de tout supporter seul. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu 11, 28. Ces mots ne sont pas une promesse vague, mais un appel intime. Laisse tomber ce poids entre ses mains, et il te rendra plus léger. Tu crois peut-être que tu es trop fatigué pour continuer, mais le Seigneur aime les cœurs épuisés qui osent encore se tourner vers lui. Il prend tes fardeaux, non pas pour les effacer, mais pour les transformer. Ce qui te brisait hier deviendra demain ta force. Ce qui te faisait pleurer sera demain la preuve de sa fidélité. Dieu n'enlève pas toujours la montagne, mais il change la manière dont tu la gravis. Seigneur, toi qui portes mes fatigues sans jamais te lasser, viens renouveler mon âme. J'ai tant de fois essayé de tout régler moi-même, croyant qu'il fallait être fort pour te plaire. Mais aujourd'hui, je comprends que tu veux simplement que je sois sincère. Je t'offre mes blessures, mes déceptions, mes peurs. Viens en faire des instruments de paix. Si ma douleur doit servir à consoler quelqu'un d'autre, fais-en un témoignage de ton amour. Père, enseigne-moi à ne pas craindre mes fragilités, car c'est souvent dans les fissures que ta lumière pénètre. Là où je croyais voir la fin, fais-moi découvrir un commencement. Quand je tombe, rappelle-moi que tu ne me mesures pas à mes chutes, mais à ma capacité de te faire confiance pour me relever. Merci pour cette force tranquille que tu déposes en moi. Elle ne vient pas du monde, ni de la volonté humaine, mais de ton esprit. Chaque souffle devient une preuve que tu n'es pas fini ton œuvre en moi. Ce poids que je porte n'est plus une chaîne, mais un outil entre tes mains pour me façonner. Aujourd'hui, Seigneur, je dépose tout ce qui m'alourdit. Je choisis de ne plus me définir par mes blessures, mais par ton regard sur moi. Là où le monde voit la faiblesse, toi, tu vois la possibilité d'un miracle. Et dans ce simple abandon, je retrouve la liberté. Car tu ne veux pas que je marche courbé, mais debout, les yeux levés vers toi, confiant que chaque épreuve est une marche vers la victoire. Il existe des instants où l'horizon semble fermé, où tout ce que tu avais prévu s'effondre sans explication. Les prières se mêlent aux larmes, et le cœur répète en silence, « Seigneur, que faire maintenant ?» C'est justement là, dans ce point de rupture, que Dieu aime se révéler. Je ferai jaillir des fleuves dans les déserts. Ésaïe 43, 19. Là où il n'y a plus de route, il en crée une. Là où tu vois la fin, il prépare un commencement. Quand tu crois être au bord de l'impasse, le ciel n'est pas inquiet. Dieu ne panique pas devant tes murs. Il sait déjà comment les franchir. Ce qui t'échappe n'est pas perdu. C'est simplement entre ses mains. Le désordre que tu redoutes est parfois l'ordre nouveau qu'il établit. Ton échec apparent n'est qu'une transition vers une grâce plus profonde. Seigneur, toi qui connais les chemins invisibles, apprends-moi à marcher quand je ne vois plus d'issue. Si la porte reste close, montre-moi le sentier que tu traces derrière les obstacles. Si la nuit m'enveloppe, fais de l'obscurité un espace où ma foi s'enracine. Je choisis de croire que rien n'est terminé tant que ta main agit. Père, j'ai souvent cru que la bénédiction devait venir d'une direction précise. Mais toi, tu surprends toujours. Tu ouvres là où je ne m'y attends pas. Tu donnes à travers ce que je croyais perdu. Tu fais fleurir même ce qui semblait stérile. Quand tout me paraît immobile, tu prépares déjà le terrain du renouveau. Merci pour les chemins détournés qui m'ont conduit vers ta volonté. Merci pour les portes fermées qui m'ont évité des blessures. Merci pour les imprévus qui, avec le temps, se sont révélés être tes plus grandes interventions. Rien n'échappe à ton plan, pas même mes déceptions. Aujourd'hui, je ne veux plus craindre les impasses, car elles sont les lieux où ton pouvoir se manifeste. Si je ne vois pas la route, je te fais confiance pour la tracer. Si je ne comprends pas le pourquoi, je choisis d'avancer quand même, car je sais que ce que tu promets, tu l'accomplis. Là où mes forces s'arrêtent, ton miracle commence. Là où mes plans s'effondrent, ton dessein prend forme. Et même si je ne le perçois pas encore, je sais que tout ce que tu permets conduit vers la lumière. Tu n'as pas besoin d'être parfait pour être aimé de Dieu. Il ne t'attend pas au sommet de ta foi, mais il vient te chercher dans ta vallée, car la bonté de l'Éternel ne cesse pas. Ses compassions ne sont pas épuisées. Elles se renouvellent chaque matin. Lamentation 3, 22, 23. Ces paroles sont une promesse. Peu importe combien de fois tu tombes, la grâce de Dieu te retrouve toujours, plus forte que tes fautes, plus fidèle que tes doutes. Combien de fois as-tu cru que tu avais déçu le ciel? Tu as pensé que ton cœur blessé n'était plus digne de prière, et pourtant,
C'est justement dans tes fractures que la lumière divine se glisse. Dieu ne détourne pas le regard de ta fragilité. Il la transforme en espace de renaissance. La grâce n'attend pas que tu sois prêt. Elle vient quand tu es brisé, parce qu'elle ne récompense pas la perfection. Elle restaure ce qui se perd. Seigneur, je t'offre mes manques et mes erreurs. Tu me connais mieux que moi-même, et pourtant tu m'aimes sans condition. Quand je m'éloigne, tu m'appelles par mon nom. Quand je me cache, tu viens à ma rencontre. Aide-moi à cesser de fuir ton amour, à croire que ton pardon est plus grand que mes limites. Je veux cesser de mériter et commencer à recevoir. Père, je t'avoue mes hésitations, mes recommencements sans fin, mes élans vite étouffés. Et malgré tout, tu ne te lasses pas de moi. Ton regard ne juge pas, il relève. Ton silence ne punit pas, il enseigne. Ton amour ne se retire jamais, même quand je n'y crois plus. Tu m'as aimé avant mes réussites, et tu continueras après mes chutes. Merci pour cette miséricorde qui me reconstruit sans reproche. Merci pour la paix qui m'envahit quand je cesse de lutter contre ta tendresse. Merci pour les bras toujours ouverts qui accueillent mes retours. Ta grâce est le seul lieu où mon cœur trouve enfin le repos. Aujourd'hui, je veux marcher sans honte, porté par cette vérité. Je suis aimé, non pour ce que je fais, mais pour qui je suis en toi. Ta compassion me suffit, ton amour me restaure, ta présence me suffit. Je n'ai plus à me cacher, car ton pardon m'habite déjà. Et dans ce calme, je sens que tu es là, non pas au-dessus de moi, mais tout près, dans mon souffle, dans mes pas, dans mon cœur apaisé. As-tu déjà ressenti cette grâce qui te relève sans te condamner? Partage ton expérience dans les commentaires. Elle pourrait rappeler à quelqu'un que Dieu n'abandonne jamais. Il y a des jours où tout paraît flou, où l'avenir semble incertain et le présent trop lourd à porter. Pourtant, au milieu de ces brouillards, Dieu garde ta vie dans ses mains. Car je connais les projets que j'ai formés pour vous, dit l'Éternel, des projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et une espérance. Jérémie 29, 11. Ce verset n'est pas une simple parole d'encouragement, c'est une déclaration d'amour divin. Dieu n'a pas oublié ton nom, ni les promesses qu'il a placées sur ton chemin. Tu crois parfois que tout s'écroule, mais ce que tu appelles ruine, lui appelle reconstruction. Ce que tu vois comme la fin n'est souvent que le commencement de quelque chose de plus profond. La vie entre tes mains, Seigneur, n'est jamais un hasard. Chaque détour, chaque saison, chaque silence participe à ton œuvre parfaite. Même ce qui me paraît inutile trouve sens quand tu le touches. Seigneur, je t'offre mes chemins inachevés, mes rêves éteints, mes projets suspendus. Viens leur redonner vie. Fais-moi comprendre que rien de ce que j'ai vécu n'est perdu, car tout peut être utilisé par ton amour. Là où j'ai échoué, crée un nouveau départ. Là où j'ai douté, fais germer une foi plus pure. Que chaque épreuve se transforme en leçon, chaque cicatrice en témoignage de ta fidélité. Père, je ne veux plus craindre l'avenir, car tu en es déjà le gardien. Mes plans ne sont pas toujours clairs, mais tes desseins sont sûrs. Si je perds, que ce soit pour mieux recevoir. Si j'attends, que ce soit pour mûrir. Si je tombe, que ce soit pour me relever avec toi. Apprends-moi à voir au-delà des apparences, à croire en ton action silencieuse, à marcher dans la confiance plutôt que dans la crainte. Merci pour les jours de confusion où tu m'as tenu debout. Merci pour les nuits sombres où ton souffle m'a gardé en vie. Merci pour les preuves subtiles de ton attention, ces petits miracles quotidiens qui me rappellent que je ne suis jamais oublié. Ma vie n'est pas entre les mains du hasard, mais dans celle du Dieu qui fait tout avec sagesse. Aujourd'hui, je t'appartiens à nouveau, Seigneur. Je choisis de remettre mes lendemains entre tes mains sûres. Même si je ne comprends pas encore, je crois que ton plan est bon. Rien de ce que j'ai perdu n'est perdu pour toi. Tout sera transformé, sanctifié, restauré au moment juste. Et tandis que cette prière s'achève, je sens la paix descendre comme un manteau. Le doute s'éloigne, la confiance revient et l'espérance renaît doucement, car je sais que ma vie est entre tes mains et que tes mains ne tremblent jamais. Certains jours, la fatigue ne vient pas du travail, mais du cœur. Les émotions s'entrechoquent, la foi vacille, et tu sens que même prier devient difficile. Tu n'as plus les mots, plus la force. Pourtant, Dieu n'attend pas que tu sois fort pour venir à ton secours. Ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force.
Ils prennent leur vol comme les aigles. Ésaïe 40, 31. Ces paroles te rappellent que tu n'as pas besoin d'être invincible. Tu as seulement besoin d'espérer encore un peu. Dieu ne se détourne jamais de l'âme fatiguée. Il voit quand tu avances sans élan, quand tu continues juste par fidélité, quand tu souris pour ne pas inquiéter les autres. Il connaît ton épuisement et ne te reproche pas ta fragilité. C'est là, dans cet état d'abandon intérieur, que sa puissance agit. Là où ton souffle s'éteint, son esprit respire pour toi. Seigneur, je viens à toi tel que je suis, vide, lent, hésitant, mais sincère. Je ne veux plus prétendre être fort. J'ai besoin de toi, de ton calme, de ta lumière. Viens renouveler ce que la peur a épuisé. Remplis mes pensées de paix, mon cœur de douceur et mes pas d'espérance. Si je n'ai plus la force de parler, écoute mes silences. Si je n'ai plus la force d'avancer, porte-moi un instant sur tes épaules. Père, tu connais les recoins de mon âme. Tu sais combien je me bats contre l'invisible. Et pourtant, malgré mon poids intérieur, tu continues à me tendre la main. Tu ne veux pas que je sois fort, mais vrai. Tu ne veux pas que je cache mes blessures, mais que je te les laisse guérir. Rappelle-moi que ma valeur ne dépend pas de mes réussites, mais de ton regard posé sur moi. Merci Seigneur pour ces moments où, sans comprendre comment, je me relève. C'est ton souffle, et non ma volonté, qui me remet debout. Merci pour les forces cachées que tu m'envoies à travers un mot, un sourire, un verset, une paix soudaine au milieu du chaos. Chaque jour où je respire est déjà un miracle. Aujourd'hui, je choisis de ne plus m'appuyer sur ma fatigue, mais sur ta fidélité. Je n'ai peut-être pas la force d'accomplir de grandes choses, mais j'ai assez de foi pour te faire confiance. Et cela me suffit, car c'est toi qui accomplis le reste. Alors je ferme les yeux et je respire lentement. Dans ce souffle, je sens ton amour couler en moi. Mes épaules se détendent, mon cœur se calme. Oui, Seigneur, c'est toi qui me portes, et entre tes bras, je retrouve la paix. Il y a des moments où le ciel semble muet, où les prières montent sans écho, où tout paraît figé. Tu cherches un signe, un mot, une réponse, et tu n'entends que le silence. Pourtant, ce silence n'est pas un vide. Il est un langage différent. Dieu parle souvent sans bruit, dans la lenteur, dans l'attente, dans la paix discrète qui t'enveloppe sans que tu la remarques. Garde le silence devant l'Éternel et attends-toi à lui. Psaume 37, 7. Ces mots ne t'invitent pas à l'inaction, mais à la confiance. Ce que tu ne perçois pas encore est déjà en train d'être accompli. Tu voudrais comprendre, sentir, voir. Mais parfois, Dieu ne se révèle pas pour t'éprouver, mais pour t'enraciner. Car la foi ne se nourrit pas d'émotions, mais d'espérance. Même quand tu ne ressens rien, il agit. Même quand tout semble vide, il construit. Le silence est la toile sur laquelle il peint tes lendemains. Seigneur, aide-moi à ne plus fuir le silence. Apprends-moi à l'écouter, à reconnaître ta présence dans les choses simples. Quand je t'appelle et que je n'entends rien, rappelle-moi que tu es déjà là, au cœur de mes pensées, dans mes respirations, dans les petits gestes du quotidien. Que mon cœur cesse de se troubler quand tu te tais, et qu'il apprenne à reposer dans cette paix profonde que seul ton esprit s'est donné. Père, je sais que ton silence n'est pas de l'indifférence, mais une invitation à la confiance. Tu veux que j'apprenne à marcher sans dépendre des signes. Tu veux que je te connaisse, non seulement quand tu parles, mais aussi quand tu sembles lointain. Fais de mon attente un espace de transformation. Si je ne t'entends pas, c'est peut-être parce que tu veux que j'écoute autrement. Merci pour ce silence habité, ce lieu intérieur où ton amour me façonne sans mots. Merci pour ces heures calmes où, sans réponse apparente, mon cœur apprend à se calmer. Merci pour la foi qui naît dans l'absence de certitude. Tu fais grandir en moi la confiance pure, celle qui ne réclame rien d'autre que toi. Aujourd'hui, je veux cesser de chercher des signes extérieurs. Je veux simplement rester là, présent à ta présence. Même sans parole, ton amour me parle. Même sans bruit, ton souffle me rassure. Même sans réponse, ma foi trouve son ancrage en toi. Et dans ce silence sacré, je découvre une vérité douce. Quand je ne t'entends pas, c'est souvent parce que tu es trop proche pour que je te distingue. Tu n'as pas disparu. Tu m'enlaces dans ton calme. Tu as prié, attendu, espéré, et parfois même douté. Tu as cru que le ciel t'avait oublié parce que les réponses tardaient à venir. Mais Dieu ne prépare jamais quelque chose d'ordinaire pour ceux qui lui font confiance.
L'œil n'a point vu, l'oreille n'a point entendu, et le cœur de l'homme n'a point imaginé ce que Dieu a préparé pour ceux qui l'aiment. 1 Corinthiens 2, 9. Ces mots te rappellent que ce que tu vois maintenant n'est qu'une fraction d'un plan infiniment plus grand. Tu crois peut-être que rien ne se passe, que tes efforts sont inutiles, mais en réalité, Dieu assemble les pièces de ton histoire dans un ordre parfait. Chaque retard cache une protection, chaque détour prépare une meilleure direction. Ce que tu appelles attente est souvent le temps nécessaire pour que les choses prennent leur vraie forme. Dieu n'est pas en train de t'oublier, il est en train d'ajuster chaque détail pour que la bénédiction ne t'échappe pas. Seigneur, merci pour les choses que tu fais grandir loin de mes yeux. Même quand je ne comprends pas tes méthodes, je veux continuer à te faire confiance. J'ai parfois pensé que tu étais silencieux, alors que tu étais simplement occupé à créer quelque chose de plus beau que tout ce que j'aurais pu demander. Ouvre mes yeux pour que je voie ton œuvre dans les petits commencements, dans les étapes discrètes, dans les rencontres imprévues. Père, je t'offre mes impatiences et mes peurs. J'ai souvent cru savoir ce qui me convenait, mais tu m'as prouvé que tes choix sont meilleurs que mes désirs. Aide-moi à ne plus courir après ce qui brille, mais à désirer ce qui vient de toi. Si quelque chose tarde à venir, que je me rappelle que ton calendrier est toujours aligné sur mon bien véritable. Merci pour les promesses que tu prépares dans le secret. Merci pour les portes que tu fermes, car elles m'empêchent de m'égarer. Merci pour les chemins que tu traces dans le silence, car ils me conduisent vers ta volonté. Je ne veux plus deviner, je veux simplement suivre. Aujourd'hui, je choisis de croire que ce qui arrive sera meilleur que ce que j'avais imaginé, car ton plan est toujours plus grand, plus doux, plus juste. Tu ne promets pas l'absence de difficultés, mais la certitude d'une issue bénie. Et même si je ne sais pas quand ni comment, je sais que tu viendras, fidèle comme toujours, parfait dans ton timing. Alors je t'attends, Seigneur, non pas avec angoisse, mais avec espérance, parce que ce que tu prépares est déjà en route, et que ton œuvre ne déçoit jamais ceux qui gardent confiance. Quand la vie devient incertaine, le cœur cherche instinctivement un lieu où se reposer. Les promesses humaines changent, les circonstances vacillent, mais Dieu demeure le seul abri inébranlable. Le Seigneur est mon rocher, ma forteresse, mon libérateur, mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri. Psaume 18, 2. Ces mots te rappellent que tu n'as pas besoin d'un monde stable pour être en paix. Tu as besoin de la présence de celui qui ne change jamais. Il y a des jours où tu avances avec courage, et d'autres où la peur te saisit sans prévenir. Pourtant, même dans tes tremblements, Dieu tient ton cœur avec tendresse. Rien ne lui échappe, ni tes hésitations, ni tes larmes, ni ton silence. Il veille sur toi comme un père veille sur l'enfant qu'il aime. Ses mains ne laissent jamais tomber, et son amour ne recule pas devant tes faiblesses. Seigneur, je t'offre mon cœur tel qu'il est, fragile, fatigué, parfois inquiet, mais sincère. Garde-le dans ta paix. Quand les vents de la vie se lèvent, sois mon refuge. Quand les émotions me dépassent, sois ma stabilité. Quand mes pensées s'éparpillent, ramène-les vers toi. Je ne veux plus chercher la sécurité dans les choses qui passent, mais dans ton amour qui demeure. Père, je sais que tout ce que je confie à tes mains est en sécurité. Tu protèges ce que je ne peux contrôler. Même ce que j'ai perdu, tu sais le transformer. Même ce que je crains, tu le retournes pour mon bien. Fais de mon cœur un lieu paisible, un espace où ton esprit habite librement. Que ni la peur ni le doute ne volent la joie d'être à toi. Merci pour ton regard constant sur ma vie. Merci pour la douceur avec laquelle tu relèves mes faiblesses. Merci pour cette paix profonde qui dépasse toute compréhension, celle que rien ni personne ne peut briser. Chaque battement de mon cœur est une preuve que tu m'as confié un jour de plus pour aimer, pour espérer, pour croire. Aujourd'hui, je décide de ne plus résister à ton amour. J'accepte d'être porté, j'accepte d'être consolé, j'accepte de croire que même mes fractures peuvent devenir des lieux de lumière. Car sous ta protection, rien n'est perdu, rien n'est vain. Et dans ce moment de silence, je sens tes bras m'envelopper. Tout se calme. Le monde continue, mais mon cœur repose. Oui, Seigneur, ma vie est en sécurité en toi, et c'est tout ce dont j'ai besoin pour avancer sans crainte. Et te voici à la fin de cette prière, un peu plus apaisé, un peu plus fort, un peu plus conscient que rien n'échappe à Dieu.
Ce que tu as traversé n'a pas été vain. Même les douleurs ont servi à sculpter ton âme. Même les silences ont préparé ton cœur à écouter autrement. Le Seigneur accomplira pour moi ce qu'il a résolu. Ta bonté, ô Éternel, dure à toujours. Psaume 138:8. Ces mots résonnent comme une certitude. Rien de ce que Dieu a commencé en toi ne restera inachevé. Tu n'es plus celui que tu étais hier. Chaque épreuve t'a façonné. Chaque attente t'a mûri. Chaque prière t'a rapproché du cœur de Dieu. Ce que tu croyais être un détour était une préparation. Ce que tu pensais être une fin était un passage. Dieu t'a conduit à travers les vallées pour que tu apprennes à reconnaître sa voix dans le vent, sa main dans la tempête, sa paix dans le chaos. Seigneur, merci pour ta fidélité constante. Même quand je doutais, tu étais là. Même quand je m'éloignais, tu continuais à tracer le chemin du retour. Aujourd'hui, je veux te rendre ce cœur que tu as restauré. Je veux marcher avec confiance, non parce que tout est facile, mais parce que tu es avec moi. Je ne veux plus craindre le lendemain, car tu es déjà dans mes lendemains. Père, fais de ma vie un témoignage vivant de ton amour, que mes cicatrices deviennent des sources de consolation pour d'autres, que mes expériences parlent de ta grâce, que mes pas, même hésitants, portent la marque de ta présence. Ce que je suis, ce que j'ai, ce que je vis, tout t'appartient. Fais-en une mélodie d'espérance pour ceux qui peinent encore dans l'obscurité. Merci pour cette lumière que tu allumes dans mes nuits. Merci pour cette confiance qui renaît après chaque chute. Merci pour cette promesse, celle que rien, ni le temps, ni la peur, ni la distance, ne peut me séparer de ton amour. Je ne veux plus regarder en arrière, car l'avenir entre tes mains est plus sûr que tout ce que je pourrais construire seul. Aujourd'hui, je choisis de vivre avec gratitude. Chaque souffle est une prière, chaque jour une nouvelle page écrite par toi. Je veux avancer sans hâte, le cœur tranquille, sachant que tout ce que tu fais est parfait en son temps. Et même si je ne comprends pas tout, je crois, et cela me suffit. Car au bout du chemin, Seigneur, il n'y a ni perte, ni échec, ni oubli, il n'y a que toi, et dans ta lumière, tout reprend sens. Si cette prière t'a accompagné, écris simplement « Amen » dans les commentaires. Que cette parole de foi continue d'éclairer ceux qui cherchent encore la paix.